Histoire d'Armorique, 1853. Le ruban jaune, 18e siècle. Je laisse pour un jour les pêcheurs et les pâtres, la fer en mou, tout enfant, par les landes verdâtres, j'accourais, visitant et l'air et le lavoir. Les grands bœufs étendus dans la crèche le soir, les ruches du courtil, l'âtre où le grillon crie. Et doucement assise à son rouet, Marie. Adieu pour aujourd'hui les robustes lutteurs, les combats des conscrits, les travaux des mineurs. J'entre en nos vieux manoirs, il est sous leurs décombres bien des fleurs à cueillir, ou brillantes ou sombres. Cyprien chevalier, mais pauvre, avait 20 ans. Sous les murs d'un manoir, un matin de printemps, il errait par le pré, cueillant des églantines, et de frais boutons d'or et de blanches épines. Et, tout en les cueillant, il mêlait dans les fleurs, aux gouttes du matin, les gouttes de ses pleurs. Parfois, il les portait humides à ses lèvres, où des nuits d'insomnie avaient marqué leur fièvre, et ses regards voilés, des mots de désespoir, allaient de la prairie aux portes du manoir. Enfin, d'un ruban jaune, et dans tous nos villages, c'est la couleur encore du deuil et des veuvages, il noie son bouquet, puis, non loin du château, songeant qu'un plus heureux l'en chasserait bientôt, entra dans la chapelle, et sous une relique, sur un coffre il posa son bouquet symbolique. Ah, les fleurs d'églantier, les boutons d'or si frais, tristement entourés de feuilles de cyprès, c'étaient tous ces espoirs de jeunesse première qu'il venait déposer comme sur une bière. Un vieillard qui suivait vit le doux chevalier et vint tout près de lui, pâle, s'agenouiller. Oui, mon vieux serviteur, fais que Dieu me bénisse. Pour elle aussi prions. Jésus, quel sacrifice. Et tous deux les voilà priant sur les pavés, sous leurs cheveux pendants, leurs yeux au ciel levés. Et maître et serviteur, et vieillard et jeune homme, toi qui rapproches tout, ces douleurs qu'on te nomme. La fille du manoir disait le même jour, « Ma mère, cette preuve encore de votre amour. Mon esprit s'est créé peut-être une chimère, mais voyez ma faiblesse et plaignez-la, ma mère. Ce jour, dans tous les temps, me fut un jour fatal. Pour vous comme pour moi, je redoute un grand mal. Toutes vos volontés sont les miennes, madame. Donnez à qui vous plaît et ma main et mon âme. Mais qu'il vienne plus tard, dans quelques jours, demain. Je lui livre soumise et mon âme et ma main. C'est assez. La noblesse et toute la famille, et tous les domaniers sont arrivés, ma fille. Déjà même le prêtre est dans la salle, en bas. Il n'est qu'un seul absent dont je ne parle pas. Rosélie, vous savez l'usage de Bretagne. Devant le fiancé doit s'enfuir sa compagne. Trouvez donc un endroit bien sombre où vous cacher, et que le jour entier se passe à vous chercher. Ma fille, qu'à présent votre cœur me pardonne. Croyez bien, Rosélie, que votre mère est bonne. Mais on heurte au portail, j'entends le sonneur. Fille des anciens ducs, songez à votre honneur. L'époux et ses amis, comme une meute ardente, ont rempli le manoir, mais la biche prudente, devançant les lits mis au sauvage à bois, fuyait vers un abri plus sûr que ceux des bois. Pêle-mêle il courait, nobles, vassaux, vassales, visitant les paliers, les tourelles, les salles, et les granges enfin, les tables des fermiers.
La biche défiait le flair prompt des limiers. La nuit était venue. On la cherchait encore. Sans voix crier au lever de l'aurore. 3 jours sur les viviers, sur les puits se penchant, la mère désolée appela son enfant. Sous ses habits de deuil, morne et la tête basse, où va donc ce vieillard? Oh, de grâce, mes amis, suivez-moi. C'est la messe des morts, pour l'enfant qui d'un ange avait l'âme et le corps. Le cercueil vide est là, couronné d'immortels. Oh, celle que mon maître aimait, où donc est-elle? Chut! Près du coffre noir, voici le chevalier. Perdu d'esprit, sans cesse, il revient prier. On dit la messe. Hélas, une messe funèbre, et comme rarement une église en célèbre. Point de chant, des sanglots, mais, debout à l'autel, quand le prêtre élevait le froment immortel, un cri part de la nef, et le jeune homme embrasse un ruban qui sortait des fentes de la chasse. Puis, levant le couvercle, il montre tout en pleurs la Vierge dont la main tient un bouquet de fleurs. Elle semblait dormir sous cette froide planche, douce comme ses fleurs, comme elle pure et blanche. Ici, dans son danger, sans chercher d'autre lieu, son asile certain fut la maison de Dieu. Et le triste bouquet peut-être à la colombe indiqua l'autre abri qui dut être sa tombe. Mais au coffre fatal qui devait l'engloutir, sans peur elle est entrée pour n'en plus sortir, où, malgré ses efforts, le couvercle rebelle impérieusement se ferma-t-il sur elle. Mystère où chaque esprit se perdait confondu. C'est l'autel, cependant, le prêtre descendu. Au cercueil qui l'attend fait déposer la Vierge. Aux 4 angles, l'amant place lui-même un cierge. Puis, sentant d'ici-bas son âme s'en aller, dans un hymen céleste, il voulut l'exhaler. Dans sa main déjà froide, il prit la main glacée, et, calme, il trépassa près de la trépassée. Au cœur bien aimant nos regrets, tel fut à 20 ans leur couche nuptiale. La mort seule en fit les apprêts. Pour rappeler leur nom, la pierre sépulcrale montrait entrelacée une rose. Un cyprès,